Još jedan. Ajte vam, možete i 100 puta. Naša pjesma. Kad su se povlačili preko Fađana, teško im je bilo. Morali su dostave sve, njih 10.000, 15.000. I onda su gledali ono i onda kaže, zbogom ostavi mala kod ovaca. Prije 40 godina ja sam učio to ovdje u Čikagu, od onih stari ratni. 500 su četnici izgubili boraca u jednom danu. Ajte, Rasvećeni naš pita. A partizani jedno 4.000. Idemo. Bogom ostaj mala kod ovaca, a ja reko donjeg glavca. Bogom ostaj mala kod ovaca, a ja preko donjeg glavca. Ne daj mala da te ljube djecam, već ti čekaj mene mitraljesa. Ne daj mala da te ljube djeca, već ti čekaj mene mitraljesa. Nos dva brata oba ratujemo, ne plač majko, oko poginemo. Nas dva brata oba ratujemo, ne plač majko, ako poginemo. Moga brata ranila granata, žao mi je što i mene nije. Moga brata ranila granata, žao mi je što i mene nije. Šta se ono na dinari sjaji, Đulićeva kokarda na glavi. Šta se ono na dinari sjaji, Đulićeva kokarda na glavi. A dinare svanuće sloboda, doneće momčilo vojvoda. Sa dinare svanuće sloboda, doneće momčilo vojvoda. Seđojećka seđoji, ečeka ga vrati, ečeka ga vrati. Suma Srbade, o Srbade.